Više šećera ima, ovo je Coca-Cola, ovo je Zero Cola. Možda. Pošto su od mene rešili da prave vašarsku mečku, stavili su mi ovde 4 gazirana pića, 4 neke Coca-Cole i sad treba valjda da pogodim koja je Coca-Cola, koja je Pepsi, koja je Kokta, koja je Zero ili Diet. Moram da poredim. Ovo je Kokta. Ma, otko znam. Ceo život pijem Zero Kolu, sve mi se pobrkalo. Ovo je Kokta. Ovo bi trebalo je Pepsi i sad Zero Cola i Coca-Cola. Zar je važno? Sve sam pobrkao.